Teme kaunti ya Kisii chingaki eserikali enene gendrete anesegi yokorwania obwengi na boigo obonywegwa bwa marua tancheiri nigo rituko ria rero abamenyi korwa ase kenyoro kia enderete megodi abokimonge banyarakoba bagokora obonyabi ase enga eyemo ase kenyoro ekyo ase batebire ng'a enge iyo nigo yagendere koba gekoyeka amarua ina boigo koneria nonye abana b'esikuru nigo baborire serikali nyarakoba gekobwata namo nabamenyi abo ryokwene kiabu na obonywegwa nobonia bwa marua yatancherie ase binyoro bwanyarekoba bokoera rimo ryoka omosaki oito bamangana maya Frida Kerubo na nyarakoba goikirana ase kenyoro ekyo nabo igo gotwariganira robotiro kubatia kuanzia leo chang'aa imekwisha hapa. Kesho mkipata mtu anauza chang'aa au ibangi tunaandamana na yeye tunamshika. Nechingaki eserikali egendete kobeka emeroberi emeikiranu asogokora obutumeki bw'ebinyobwa byogotindia asensemo yendereti niga bamenyi benseme yo baimukie getambukero na kubwatesia eserikali magagayo konya ebinyobwa byogotindia asegeka nigo bono abanyakinyora abo batalira eyamateya ogetonto na gusamba ebinto aroro kolengana na barabonigo amarua abereka gosalia aborki wa beskuru yendereti tuachane kile we have suffered so much igoro ya change koni guga changa is sold here like a gold changa inauzwa bangi inauzwa watoto wamepotea tumeshindwa la kufanya sasa tumeamua kama wananchi tumeki shua ipombe imekwisha kabisa gosangano morki wa beskuru eyo nigo airabuna niga chagete obutumeki bwenyasore ekeraringe kerasi kya gatano na gatatu goikera bono iga asaganirie obokonyi bwogotiga gotumika kutokana na namno hakuna na hakuna kitu nasaidia kwaja nane na sakata nikira kutumia omoroki omonene bweskuru eyo nigo aerera emechanda abere kagwetera asobokoreri bwaye inse y'emyaka kianda twatwalire emechanda eskuru eye emechanda etari meke number 1 ekere najita nanyota abana bakuja bana gutinda ekere bari na gutinda ngaja kuburia nyori muna abana bari na kibali tugachakira ororo actually kubwati the cause of this drunkardness in this school. Tukanyora ngi puriwo linere mahata mara ya kwanza ya marua. Nonya obere kagwetoma eliokoeneke buna aborki gwa beskuru eyo bakonyekire nigo omoengyo yo abere gakobwatwa nabo igo kobwatukwa. Took the initiative yo kulikariru eritangani okia somo kambi. Akaira bakabwatwa omuntu uri ukonia marua. Bakamuhira baka egetuo ya police. The nearest police station Kenyanya na ande mambi haya honjo kagoja ono tu anyaleta na kukwana na umuntu gentukia muji bakora bone gentukia na affected tipo be mono ne kere mitiani ya form 4 ko KCSE exam na sentundende nigo bokoreri bwabeire bokoira nanse anene ase skuru eyo ase obutumeki bw'ebinyobwa byogotinda bwabeire bokoira emeri fact to karibu kabila ndikana ale bakabuga to muntu inadaka genda so quite a number of students have been affected standards kiakirenze naenda abana twaranyorira abana abange tukubatuma abayibuli twabarangiria twakora guidance and counseling kolende nigo baboririe serikali kubabwatesia na boigo koimukia egetambukero kebwenete iligokonya ekenyolekyo so egamenti ongwa piringa yare wanja take steps ekomese amarua ya arega mataruo erusinya soliyo abana baito barasome biya na indi standards chimo keigoro asensemo y'abanyakenyoro boigo nigo barurege kurege tindigo chia ase abaengi na koeneke buna goika baimokeri gweli chikoli bwenerete tunapeleka kwa serikali. Kwa hivyo ndugu yangu tunataka dunia ijue sisi watu wa Endereti tumekataa mambo ya jangana pangi kuuzwa hapa kuanzia leo, na yule ataweza kuendelea atapata cha mtema kuni. Frida Kerubo, Ndizi TV.